Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award. Search for $1 million Amazing Story 2025. Dito'y lagip di napalabas. Naimbag manen nga oras yo amin nga sangapada papagayam. At ito'y manen ni manong yo Nemi Ruiz iti page ni paring Ray Fiesta Sentensiador Award ken YouTube channel ni Ray nga Reynaldo Ray Fiesta Sentensiador Award. Kaya iawis mi iting kay panang follow iti page na ken kastamatan panag-subscribe iti YouTube channel ni paring Ray Papagayam. Nga iti dayto agundaway kadintay istoryaen datoy pagkasaritaan ni Pagayam tayo nga Roland iti Lawag City. Ngayon suna itinapiling best letter of the 4th week ini bulan ti February. Idagtultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentensiador Award. Search for $1 million Amazing Story 2025. Iti programa ti nga lagip tinapalabas. Dito pakasaritaan ni Roland ket na iyer idi Martes nga nangigyo nabuyayo iti programa tayo dita DCJC Action Radio. Ngayon kayo ta, manggigan, mas pagarigan sa inyo nga nangigsadyay, kaya dita panakangigyo, pakishare dito yung live tayo, papagayam, share, kaya kas na ko nakitain nga ag-follow kayo, ag-like kayo, kaya nagsamatin nga ag-subscribe kayo. Di pagkasalitaan ni Roland, iti Lawag City, kastoy ti istoryana. Nakurapay laeng tibiyag darulan ket nagpatinggala ing isuna iti high school. Ket idi ta agayat ket ni Tesi iti nakariknan na ti ayat. Inprang ka mismo ni nanang ni Tesi nga ni Nana Insa. Nga kunana, "Oy! Di kan tupulos kayat ngagbaling nga asawa ti anak ko. Jak to kayat nga si katagbalin nga manugang ko nga asawa ni Tesi. Pupuotan ti kunak saang kanto akayat." Babagayam iti dayta nga imparupa ti bakit kenirulan na sa irman ti riknana. Ket kasla nagbalin nga challenge keng kuwana dayta. Ket gabuta stricto ti bakit ket saan nga mapasyar ni Roland ni Tesi Jabalayda. Ti bakit kita handa ket nukas nga at darati agpasala ta at tiyempo pa lang ti salsala idi ket ditoy nga madaan ti gundaway di kiti tuwa nga makapagsarita nang runa nun ni Roland ton ti mangisala ken di Tesi. Dito'y tumeten papagayam nga mapatalgadan iti ayan-ayat di kiti tuwa. Tagabot patag ni Tesi ni Roland oras nga kayat ti ina na isuna ngem talaga nga di puso na iti suruten na. Dito ito mapatalgadan ti ayan-ayat da no agsalsala dan to adanggayan ti maysa nga nasamit nga sunata. Ayatan ka wanay-wanay, Tesi, orasan akayat ni nanang mo. Ora may sakam lang na kurapay. Ayatan ka unay-unay, Roland. Ket sabi ko ma, taumanugot tumatlaing ni nanang ko ken ka. Awan ti magdanagam, taramidag ti amin na panagkagagat, panagsalukag, tapno adan to, mabaling ko ang ipagtangsit kininanang mo. Kinabudno na papagayam ket addan na pasamak kadakwada. Ganayta nga pasamak ket talaga nga maulit-ulit. Uhay, nukas tangag-date da, mapadamatan iti pribado nga lugar, ket dito nga agpapasdan to itiragsak. Magan nga maprusan ni Roland dagiti masalan nga paset ti bagi ni Tesi. Nga ni Tesi kastalon ti umutan ti as-asog en areng-eng na gabota talaga nga agayan-ayat. Aging ka nga daawis ti angkel ni Roland, ni angkel nga junior iti Quezon City nga mapansadyak trabaho. Nagtrabaho iti construction iti tanakaradwaren ti high school kaya iti mapansad di Manila.
Dito nga nag-tricycle driver isuna. Nagurunong, tapno di kasta kita adan to pangasawa na kanitesin kas pagarikan. Aging ka nga nakaawat ti surat manipod kanitesi kadi bagbaganitesi nga masikog isuna. Namuan kanon digit naganak kang kuwana ket ibagbaga digit naganak nga suratan na isuna tapno ti kasta agawi den tapno umay nakano ikasar ni Tesi. Kinapudno na papagayam iti pimano ni Roland ket masikog idin ni Tesi. Saan na nga naibaga ni Tesi. Kahit nagawid nga rod ni Roland kadi do October 6, 20, 1980 iso ti pa nagkalaysada. Wine awanen ti bagbaga ni Nana Insa nga dinakayat ni Roland tanang nga rod kahit nasikugan naman ta. Kahit naipas nga iti umunang anak da iti December 25, 1980 nga pinanaganan da iti JC gabuta agkasangay da kan agbertian da kano ken Jesus Cristo. Nagsublimat lang ni Roland sa Manila kat nagtrabaho iti National Printing Office insirik man ni Suna ti uncle na nga ni uncle na nga junior. Ngem idi ta napadisen ni dati Diyos talwad na nga Presidente Marcos iso nga nagawi din dito'y Ilocos Norte dito'y Siyudad Tilawag tapno kadennanan dagiti akina. Aging nga napasarunan pa iti may kadua nga anak da nga isumat lalaki mo't lang dito'y nga isumat dito'y ni Jumar Ryan. Dua nga lalaki dagiti bunga iti ayn ayat darulan kenitesi. Wine ket kinapudno na gabutirigat ti panagbiag ket napanunod pa ni Roland ti napanagtrabaho sa Saudi Arabia. Siyempre kiti construction sa Saudi tapno ni kasta kadakdak lang ti maawat nga sweldo nga para iti panakaisagana tinaran niya masakbayan dagiti duwa nga nakda kenitesi. Ngem talula nga tawen ti kaddanan di Saudi gabuta bimtak Lady Gulf War. Imbag kidia ta nakaawid pa ilayang suna sakbay nga talaga nga hangkuman nga makapanaw idi ta bumtaken ti Gulf War iti Saudi Arabia. Siyempre kiti construction aging gana na siyempre ka security guard. Ni manen uncle na nga John tinang tulong kang kuana tapno makapag gwardya iti maysa nga korporasyon iti Manila. Ket isot nagbaling nga UIC kadagiti gwardya. Kamsa nga nagbayag tapno kayat na kaden na dagiti aggiina na nagawid med lang dito lawag aka security guard. Nag-security guard kadagiti bangko dito Siyudad Tilawag. Ket gapo ta talaga nga saan nga umanay ti sweldo na ka security guard tapno makapagraduar dagiti duwa nga nakda da JC kini Ryan tadada idin nga agpadpada iti college. Pinadas met ni Tesi tinapan nagtrabaho sa Hong Kong. Talo nga tawen met ni Tesi nga nagtrabaho sa Hong Kong kas DH. Kat kalpasan di talo nga tawen nagpakasyonen, nagporguden, gabuta, nagturpos met nga agpadpada dagiti anak da. Dua nga kurso titinurpos ni JC papagayam. Imo na nga inala na ket accounting ken edi in ship na iti kurso nga nursing ket may sa ita nga accountant ken nurse ni Davimar JC nga daytat pakabuklan anagan. Idinto ta education tinraduar ni Jumar Ryan nga inaudi nga anak darulan kinitesi ngayon saan nga nang isuro iti maggraduar. No digat nag-examine kit diti kina pulis ket nairuar na examination ket may sa ita nga pulis ni Senior Police Officer 1 Jumar Ryan Ruiz nga agdama ita nga iso ti Chief Investigator iti sa Nicolas Police Station. Idinto tani
JC Papagayam, tinauna ni Dabimar JC, kahit may isang nurse kagtrabaho sa Jay Norway. Nagbasa iti Norwegian School, iti Ilocos Norte, aging ka nakadanon sa Jay Norway, agtrabaho kas nurse. Irinto, tati asawa na nga ni Jenny Den, kahit sales lady jamit lang Norway. Nga adda, may isang anak da, nga 5 taon na, nga ni Jamel. Irinto, tanag-asawa maten ni Jumar Ryan, nga ti asawa na ken ni asawa na ket ni Irene Joy. Nga adda maten may isang anak da ni Teres Isabel. Kahit nangasawan Papagayam, 2 nga anak, 2 manugang ken 2 nga apuko, iti adda ita nga bunga iti panagasawa darulan kanitis. Naragsakda kadawanan ti sapulin da bahay ti Diyos do di panagyaman gabutinted da nga bendisyon. Ket ikarkararagda nga sapay kuma tagtultuloy ti salun at da nga gasawa stamatan na kita nakmanugang ken nagiti apuko da. Dito nga rat Papagayam, ti makabuklan, ti pakasalitan ni Roland, agas napili nga best letter of the 4th week, iti bulan ti February, iti Sentensiador Award, Search for $1 Million Missing Story ni Reynaldo Ray Fiesta. Kahit no nagustuhan nyo ito nga pakasalitan, paki-like, paki-share, paki-follow kayo. Ito page, Facebook page ni paring Ray nga Ray Fiesta Sentensiador Award, kan subscribe kayo iti YouTube channel na nga Reynaldo Ray Fiesta Sentensiador Award. Thank you. Aging gain to no sabali mo na nagundaway ngayon tayo panangibasa kadagitay pakasalitaan nga mga abak. Thank you. Salamat.